20-ҩык инареиҳаны Џьгьардатәи ашкол аҵаҩцәеи Аԥсуа-Абаза конгресс алахәылацәеи рымш хацыркын аибадыррала. Уи аамышьҭахь дара амҩа иқәлоит Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭахь. Апроект «Ашьҭра аҳәаақәа» ирҭагӡаны ашкол хәыҷқәа дрыцуп аекскурсиа амҩаԥгаҩ. Амҩа иқәнаҵ иара аамҭа мгакәа ахәыҷқәа ирзеиҭеиҳәон Аԥсны аҭоурыхи ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәеи. Абырзенцәа роуп ара ақалақь Диоскуриада ахьӡ ахызҵаз, ақалақь шьақәзыргылаз абырзенцәа роуп, абри рыхьӡ ахуп иахьа. Аԥшаҳәаҿы ҩ-театрк ауп, ишаҳҳәаз еиԥш, аԥсуа театр Самсон Ҷанба ихьӡ зху, уа ҩ-труппак ауп. Ашкол хәыҷқәа ирбарц ирҭахыз Лыхны ашҭа ианаҭаа, ирызшан Аԥсуа-Абаза конгресс ахьӡ зҳәо аемблемақәа. Раԥхьа ахәыҷқәа мҩахыҵит ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз анышә ахьамадоу аҭыԥ ахь. Анаҩс аҵаҩцәа аҭааит араҟа иҟоу 10-тәи, 11-тәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуа аԥшьаҭыԥ. Иара аханатә иамаз ахаҿы иахьа уажәраанӡа иазынханы иҟоуп. Аҵаҩцәа ирзеиҭаҳәаз хшыҩзышьҭра аҭаны иазыӡырҩуан. Баграт Шларба 13 шықәса ихыҵуеит. Аабатәи акласс аҿы дтәоуп. Гәдоуҭа араион изныкымкәа даахьан, аха Лыхны ашҭа иахьа ари аныҟәара иабзоураны раԥхьаӡа акәны даҭааит. Сара сааит ақыҭа Џьгьардантәи, ҳара уажәы сҩызцәеи сареи раԥхьаӡа Лыхныҟа ҳааит. Ҳамҩаԥгаҩы ҳанаауаз, ҳамҩаҿы Аҟәа, аҳҭнықалақь Аҟәа зегьы иаҳзеиҭеиҳәеит, аҭоурых зегьы. Ҳара уажә раԥхьаӡа ҳааит, иаҳҭахуп џьара ак ҳаҳарц, иҿыцу ак ҳҵарц. Анаҩс ахәыҷқәа рныҟәара иацҵо рхы хан 12-тәи ашәышықәса инаркны 19-тәи ашәышықәсанӡа аԥсуаа аҳцәа ртәарҭахь. Џьгьардатәи абжьаратә школ злахәу аныҟәара апроект «Ашьҭра» аԥшьбатәи етапуп. Раԥхьатәи аекскурсиа мҩаԥган Драндатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рзы. Иааизакны ԥшь-етапк ирылагӡаны апроект рхы аладырхәт 100-ҩык инарзынаԥшуа ақыҭа ашкол хәыҷқәа. Иара убас ари амш азы Џьгьардатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ирзеиҭаҳәан аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы Лыхны ашҭа ҭыԥс иннакылоу. Лыхныгьы Дәрыԥшьгьы еизаны есымша аиҳабацәа иразҵаауан, нас ауп убри азҵаарақәа ианырыӡбоз. Лыхны ашҭа абри Аԥсны аҭоурых зегьы ара иадҳәалоуп, избанзар ара аибашьрагьы, аибашьра аналамгаз аԥхьагьы Лыхны, Лыхнински сход ҳәагьы иҟан. Аҭоурыхтә ҭыԥқәа раҭаара адагьы апроект апрограмма иалоуп аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа. Мастер-класс шәахәаԥш ишааиҵо. Ажәбатәи акласс аҿы итәоу Аинар Џьынџьал иибаз, иаҳаз зегьы аинтерес изаҵан, гәахәарылагь ахәмаррақәа ихы рылаирхәт. Ҳара иахьа ҳазааит Лыхны ашҭа. Уи сара даара исгәаԥхеит, ахәмаррақәа исгәаԥхеит, уаҟа аиааирагьы згеит. Уи даара сара еиҭах саандаз ҳәа сгәы убыс иҟоуп. Аԥсуа милаҭтә хәмарра «Амба» ҭаҩын Џьгьарда ақыҭан. Уи рхы аладырхәит ахәыҷқәа 8 шықәса инаркны 12 шықәса рҿынӡа зхыҵуа. Ахәмарра ахьымҩаԥысуа аҭыԥан лабак адгьыл иҵадыркьакьоит. Анаҩс ахәмарҩы илақәа ҿаҳәаны уи дацәхасроуп. Лыхны ашҭаҿ уи алахҿыхра аҵаҵан Џьгьардатәи аҵаҩцәа инарыгӡеит. Ахәмаррақәа аҟны иаҳгәаԥхеит, ҳхы алаҳархәит, аиааирагьы згеит, даараӡа иаҳгәаԥхеит иҟақәаз зегьы. Ахәмаррақәа, аекскурсиа иԥшӡан, алахҿыхра ацын. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси ауаажәларратә еиҿкаара «Амчи» имҩаԥырго апроект «Ашьҭра» адгылара арҭеит аволонтиорцәеи атуристтә наплакы «Аԥсуа тури». Уи аусзуҩцәа ахәыҷқәа рзы аекскурсиақәа мҩаԥыргоит. Иахьа ԥшьынтәуп арахь еиза екскурсиа ҳамоижьҭеи, уи аԥхьа Афон ҳаҟан, анаҟатәи ахалат, иахьа ара Лыхны ашҭа ҳааит. Сара «Аԥсуа тур» аҟынгьы ара имҩаԥызгоит аекскурсиақәа, ирзеиҭасҳәоит аҭоурых, акультура, иара аҭыԥ ԥшӡарақәа ҳахәаԥшуеит. Ахәыҷқәа даара абри аҭоурыхгьы азҵаарақәа рымоуп, есымша исазҵаауеит, аинтерес рымоуп, абри даара исгәаԥхоит. Иааизакны «Ашьҭра» шьақәгылоуп ф-етапк рыла. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ақыҭақәа рышкол хәыҷқәа аинтерес зҵоу аекскурсиа рзеиҿкаахоит. Иара хыркәшахоит цәыббра 12 рзы. Уи алахәылацәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит ари аҩыза апроект адгылара азҭаз зегьы. Иахьа ҳахьаҭааз Лыхны ашҭа даара агәахәара дуӡӡа ҳнаҭеит ҳҵаҩцәагьы ҳаргьы. Иҳацу амҩаԥгаҩ даара деилыҷҷоуп, иеиҭеиҳәо зегьы ахәыҷқәа иргәаԥхоит, еиуеиԥшым аԥсуа хәмаррақәа мҩаԥыргеит. Ҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп хаҭала Муса Екзеков, абарҭ рҩызцәа аиҿкаарақәа ахьымҩаԥиго, изныкымкәа еиҭа ҳаԥхьаҟа ҳаиқәшәап ҳәа сгәы иаанагоит. Апроект аԥсҭазаара аларҵәаразы хаҭала адгылара аиҭеит Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Екзеков. Ари ауаажәларратә еиҿкаара ахаҭарнак Алиас Аиба иажәақәа рыла, апроект ԥхьаҟагьы иацҵахоит. Аԥсуа ашкол хәыҷқәа Аԥсны аҭоурыхтә аҭыԥқәа рырдырра, иара убасгьы аԥсуа, Аԥсны иаҳтәу ахәмаррақәа цқьақәа убарҭ еиҳа ахархәара ихәмарырц, ишыхәмаруа аԥҟарақәа абарҭ зегьы рзеиҭаҳәоит. Апроект ахыркәшамҭаз адәҳәыԥш ԥшӡаҿы ахәыҷқәа ирзеиҿкаан аԥсшьара какалк ркразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.